بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу бусурман къардашларым, гертиден де герти Рабиул аввал ай. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам дюньягъа чыкъмакъ булан дюньягъа язбаш гелген ай. Капирликден, зулмулардан дюнья чыгъып, исламны нуруна, динни нуруна, Аллагьны Къуранны нуруна Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны халкъны чыгъаргъан ай, къардашлар. Рабиул аввал ай гелген заманда муъминлени юреклери сююнмей, шат болмай боламы, къардашлар? Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам тувгъан ай гелген заманда, сюйсе де, сюймесе де инсан, Расулуллагьны сюеген юреклер Расулуллагь тувгъан айгъа бир де агьамият этмей, оьзге айлар йимик оьтюп гетип къалмакъ сюювню аламаты тюгюл, къардашлар. Шо саялы мавлет деп айтагъан зат бизин барыбызны да жыйды. Мавлетни мурады бир-бирин гёрмек, насигьат-ваъза этмек, бирев-биревню Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны мавлетдеги хасиятларын, къылыкъларын, муъжизатларын, яшавун яхшы англап, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны юреклерибиздеги сюювню артдырмакъ. Шу муратдыр мавлетни охумакъны ва мавлетлеге бармакъны мурады. О саялы, къардашларым, ахыр заманда бир-бир тайпа адамлар бола мавлетге къаршы чыгъагъан, мавлетге къаршы сёйлейген. Аллагь бизин шолардан этип къоймасын, я Аллагь. Дюньяда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны мавлетин тарыкъ тюгюл деп де айтып сёйлеп, тангала къыямат гюн Расулуллагь булан ёлукъгъан заманда не болур ону иши? Ёлукъмагъа да насип болармы экен дюньяда мавлет тарыкъ тюгюл деп ябушагъан адамгъа? Аллагь сакъласын. Къардашларым, мавлет этмекни Расулуллагь тувгъан замангъа, тувгъан айгъа, тувгъан гюнюне шат болма ярайгъанлыкъгъа далиллер бар Къуранда. Далиллер бар сюннетде. Далиллер бар тарихде. Далиллер бар дюньядагъы халкъ бары да оьзлеге аркъа таяйгъан, оьзлени сёзюне тынглайгъан уллу имамларыбызны сёзлери бар, мавлетни гьакъындан баян этген. Янгы иш буса да, шариатгъа къыйышмайгъан къаршы заты ёкъ экенни бидъатун гьасана деп айтып ат къойгъан. Къардашларым, Къуранда Аллагьу Таала бизге буюра, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа шат болмакъ булан, сююнмек булан. Къуранда Аллагь айтгъан жалла жалалугьу: بسم الله الرحمن الرحيم. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. Аллагь айта жалла жалалугьу, сен олагъа айт дей, я Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам. О муъминлер Аллагьны сыйлылыгъына, Аллагьны рагьмусуна, шу эки де зат булан сююнсюн муъминлер деп айт дей Пайхаммаргъа. Ибну Аббас радияллагьу ангьу муну сёзюн гелтирген уллу мугьаддис. Уллу мугьаддис гелтирген муну сёзюн. Бу сёзюнде айтыла, бу Къуранда Аллагьу Таала айтгъандай, сиз сююнюгюз Аллагьны сыйлылыгъы булан, Аллагьны сыйлылыгъы сизге берген илму деп айта. Сиз сююнюгюз Аллагьны рагьмусу булан, Аллагь сизге этген рагьмат, Мугьаммад пайхаммар деп маъна чечген Ибну Аббас радияллагьу ангьу. Шолай болгъанда, къардашларым, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны тувмакълыгъына сююнмеклик булан Аллагьу Таала оьзю Къуран аятында буюра тура. Сонг, аявлу къардашларым, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламгъа герти имам Бухари, Муслим гелтирген гьадисде сорагъан: «Итни гюн бизге ораза тутмагъа неге сюннетдир, я Расулаллагь?» — деп айтып, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «فيه ولدت وفيه أنزل علي». Магъа Къуран тюшген гюндедир, мен дюньягъа тувгъан гюндедир итни гюн. Къардашларым, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны уммети янгыз Рабиул аввал айда тюгюл Пайхаммарны тувгъан гюнюн эсгереген, Расулуллагьны тувгъан гюнюн эсгереген савлай уммет гьар итни гюн. Гьар понедельник Пайхаммар тувгъан гюн экенге бизге ораза булан тутмагъа сюннет де этген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Къардашларым, тувгъан гюнюн эсгердими? Эсгерди. Тувгъан гюнге агьамият этмек бармы? Бар. Гьали энни тувгъан гюнюнгден сен сююнесен, Ораза тутмакъ булан. Пайхаммар бу гьадисде оразаны эсгерди. Ораза тутмакъ булан сююнме ярай деп айтды. Сен сююнмеге боласан шуну дин къардашланы жыйып. Сен сююнмеге боласан шо Пайхаммар тувгъан гюнюнде Къуран охумакъ булан, садагъа этмек булан, бусурман дин къардашланы ашатмакъ булан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам тувгъан гюнюне агьамият этме ярайгъанлыкъгъа бу гьадис баян этди. Гьали энни сен оьзюнг ойлаш, нечик яхшы затлар булан мен шо тувгъан гюнюн оьтгермеге, эсгермеге боламан деп айта. Расулуллагь эсгергенми тувгъан гюнюн? Эсгерген. Ибну Гьажар, Агьмад ибну Гьажар ал-Гьайтами, Агьмад, имам Агьмад ал-Гьажар ал-Аскъалани, Фатгьул Барини шаргьын язгъан имам, бу айта: Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны тувгъан гюнюн юрютмекликге меники бар къатты далилим бар деп айта Пайхаммарны гьадисинде. О далил деп айта имам Бухари, имам Муслим гелтирген гьадис. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Маккадан Мадинагъа гёчген заманда жугьутланы тапгъан ораза тута туруп. Неге тутасыз деп сорагъан заманда айтгъан: «فيه أغرق الله فرعون ونجى موسى». Аллагьу Таала Фиръавнну да батдырып, Муса пайхаммарны къутгъаргъан гюн, Ашура гюн, шо саялы Аллагьгъа шюкюр этип тутабыз деп айтгъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «نحن أولى بموسى منكم». Сизден эсе биз тийишлибиз Муса пайхаммарны сыйламагъа деп айтгъан. «فصامه وأمر بصيامه», оьзю де тутду, асгьабалагъа да тутугъуз Ашура гюнню оразасын, биз де шюкюр этейик Муса пайхаммарны да къутгъарып, Фиръавнну батдыргъангъа Ашура гюнню деп айтгъан. Къардашларым, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Аллагьу Таалагъа шюкюр этип тутгъан Ашура гюнню оразасын, Муса пайхаммарны къутгъарып, Бану Исраилланы къутгъарып, Фиръавнну батдыргъангъа шюкюр этип тутгъан. Биз Мугьаммад пайхаммарны уммети, Аллагьу Таала бизин шону умметинден этгенге, шону дюньягъа чыгъармакъ булан савлай кюллю аламлагъа рагьмат этгенге шюкюр этмеге бизге неге ярамай? Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам шюкюр этген Муса пайхаммаргъа, бизин пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи ва салламгъа бизге неге шюкюр этмеге ярамай? Къардашларым, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам бир гюн межитге гирип гелген. Мен бу гьадисни англатмагъа сюемен. Бу сагьат биз барыбыз да жыйылгъанбыз чы. Мурадыбыз недир? Бизин Аллагьу Таала бусурман этгенге, бизин сыйлы болгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Мугьаммад пайхаммар этгенге, Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам заманында бизин болдургъангъа дюньяда, бизин тез этип яратып да болур эди Аллагь. Оьзге пайхаммарны заманына чыгъарып да болур эди Аллагь. Бизин Аллагь чыгъаргъан Мугьаммад пайхаммарны заманына саллаллагьу алайгьи ва саллам. Шогъар шюкюр этип жыйылгъанбыз бугюн. Асгьабалар бизин йимик жыйыла болгъанмы, болмагъанмы? Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам токъташгъан, гьадисин сагьигь деп айтгъан. Имам ан-Насаи, имам Агьмад, имам ат-Табарани гелтирген токъташгъан гьадис. Бир гюн Муавият айта, радияллагьу ангьу, ан Аби Саид ал-Худриден гелген гьадис. Муавият айта: бир гюн Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гирип гелди межитни ичине деп айта. Биз буса, асгьабалар, дёгерек болуп олтургъан эдик дей межитни ичинде. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гелип бизин бирибизге сорады дей: «ما أجلسكم؟ Не учун олтургъансыз, неге жыйылгъансыз?» — деп айта. Асгьабалар айтгъан: «جلسنا ندعو الله ونحمده على ما هدانا لدينه ومن علينا بك». Биз жыйылгъанбыз Аллагьу Таала бизге ниъмат этгенге, бизин Аллагьу Таала бусурман этгенге, бусурман ислам динни этгенге макътав да этмеге, шюкюр де этмеге. Ва дагъы да биз жыйылгъанбыз Аллагь сени бизге пайхаммар этип йибергенге шюкюр этме жыйылгъанбыз деп айтгъан. Сёзлеге къарагъыз. «من علينا بك», бизге Аллагь уллу ниъмат этген саялы сени бизге пайхаммар этип йибергенге. О заманда Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «الله ما أجلسكم إلا ذلك». Аллагь булан ант этип боламысыз, шундан къайры дагъы мурадыгъыз ёкъ экенге? Асгьабалар айтгъан: «الله ما أجلسنا إلا ذلك». Биз Аллагь булан ант этебиз, бизин дагъы мурадыбыз ёкъ, шо мурат булан олтургъанбыз деп айтгъан. О заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «أما إني لم أستحلفكم تهمة». Мен сизин ант этдиртмедим, «تهمة لكم», Сизин къастыгъыз, ниетигизге шеклик этип тюгюл эдим мен сизге сорагъан, неге жыйылгъансыз деп айтып. Бу сагьат мени къырыйыма гелип гетди деген Жабрайыл малайик алайгьиссалам, Аллагьдан гелди дей Жабрайыл малайик алайгьиссалам, сююнч хабар бере туруп магъа. أن الله يباهي بكم الملائكة. Аллагьу Таала бу сагьат шу межитде жыйылгъан асгьабалар булан Аллагь, о малайик, кёкдеги малайиклеге Аллагь базына тура деген хабарны бу сагьат етишдирди магъа Жабрайыл малайик деп айтгъан. Шо саялы мекенли токъташма сююп сорагъан эдим деп айтгъан. Аллагь. Аллагьу акбар. Къардашлар, бугюнгю мажлис, иншааллагь, Аллагьу Таала кёкдеги малайиклеге бизин булан базынагъан мажлислерден болмагъа Аллагь насип этсин, дюр де дюр, иншааллагь. Къардашларым, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны мавлетинде не амаллар юрюле? Санап къарайыкъ. Башладыкъ Къуран аят булан. Этебиз ваъза-насигьат. Охуйбуз Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны макътайгъан мавлетлер, шиърулар, назмулар. Битген заманда этиле садагъалар. Шу ишлер ислам динни ичинде бар ишлерми шулар? Барысы да бар ишлер. Биз айтдыкъ, Пайхаммарны макътама яраймы, ярамаймы? Пайхаммар макътагъан, Аллагь макъта деп буюргъан, оьзюню тувгъан гюнюне Пайхаммар агьамият бакъдыргъан, бир. Экинчилей, Къуран охумакъны сыйлылыгъы кёп гьадислер бар. Барын айтмайбыз. Аслусу бармы шунда мажлисде Къуран охумакъны? Аслусу бар. Къуран охумакъ сыйлы амал. Экинчилей де, мажлисни ичинде шиърулар бар, назмулар бар, Пайхаммарны макътама яраймы, ярамаймы? Огъар да токъташгъан гьадислер бар. Имам ан-Насаи эсгерген бир гьадисни айтайым сизге. Гьассан ибн Сабит деген Пайхаммарны шиъручусу болгъан, назму айтагъан, шиъру айтагъан адам. Бир керен Умар асгьабаны заманында Гьассан ибн Сабит Пайхаммарны межитинде Пайхаммарны макътап бир нашид охуду деп айта. О заманда Умар асгьаба яман тикленип къарады дей, ошатмай. Гьассан ибн Сабит этеген амалны бираз ошатмай къарады дей. Межитни ичинде къычырып назмулар айтагъанны ошатмады дей Умар асгьаба. О заманда Гьассан ибн Сабит айтды дей къырыйындагъы Абу Гьурайратгъа, Умар асгьабагъа айтды дей: «Я Умар, قد أنشدت وفيه خير منك». Мен шу межитни ичинде шиърулар, назмулар охудум, сенден де яхшы адам бар заманда да деп айтды. Пайхаммар бар заманда да охуй эдим шу межитде шу Пайхаммарны макътап шу назмуларны деп айтгъан. Шолай тюгюлмеди, гьей Абу Гьурайрат, деп айтгъан. Пайхаммар айта туруп, сен эшитмедингми, гьей Абу Гьурайрат? Мен Аллагьны да, Пайхаммарны да макътап, межитни ичинде назму айтагъан заманда Пайхаммар айтмагъанмыды, гьей Абу Гьурайрат? اللهم أيده بروح القدس. Аллагь, сен Жабрайыл малайикни бу Гьассан ибн Сабитге сен кёмекчиси эт, Аллагь, деп айта туруп да эшитмегенмидинг сен деп айта. Абу Гьурайрат айтгъан: «اللهم نعم». Гертиден де гьакъ, шолай айтгъан эди Пайхаммар. Токъташгъан гьадис, имам Насаи эсгерген оьзюню китабында. Къардашларым, узакъ да боладыр. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабасы болгъан Каъб ибн Зугьайр деп айтагъан. Каъб ибн Зугьайр болгъан шиъручу, назмучу, оьзю Пайхаммаргъа, ислам динге къаршы даим сёйлеп, халкъны хозай болгъан къазаватгъа, Пайхаммаргъа къаршы. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Шо Каъб ибн Зугьайрны къайда гёрсегиз де, оьлтюрерсиз, шону сав къоймагъыз. Шону къаны гьалал», — деп айтгъан. Гьали энни Каъб ибн Зугьайрны къардашы болгъан Бужайр ибн Зугьайр деп айтып. Шо Бужайр ибн Зугьайр бусурман болгъан. Бу назму булан язгъан къардашына Каъбгъа: «Гьей Каъб, Пайхаммар сагъа гьукму чыгъаргъан, къайда гёрсенг де оьлтюрюгюз деп айтып. Сен тавба этип Пайхаммарны къырыйына гелсенг, шо сенден гечежек. Расулуллагь гечеген рагьмулу Пайхаммар. Амма сен гелмесенг, оьмюрюнг негьакъ пуч этежексен», — деп, къардашы, бусурман къардашы капир къардашына кагъыз яза. О заманда бу ойлаша: «Гертиден де герти, мен неге бармайман?» — деп айтып. Бу яшыртгъын Мадинада бир къурдашы болгъан, къурдашыны уьюне гире бу, о ону къаршы эте. Къабул эте, къаршылай муну. Сонг бир гюн эртенги намазгъа Каъб ибн Зугьайр Пайхаммар алайгьиссалату вассалам намаз къылдырагъан заманда межитге бара эртенги намазгъа. Намаз къылып битген заманда Каъб ибн Зугьайр бетин де яшырып барып олтура Пайхаммарны алдында, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Айта: «Я Расулаллагь, шо сен къайда гёрсегиз де оьлтюрюгюз деп айтагъан шо Каъб ибн Зугьайр сени алдынга да гелсе, этген ишлерине де гьёкюнюп, иман шагьадат да гелтирип, бусурман болса, шондан гечермединг, я Расулаллагь?» — деп сорады дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды дей: «Валлагь, Каъб ибн Зугьайр гелип геч деп тилесе, гечербиз», — деп айтды. О заманда бетин де ачып айтды дей бу: «Я Расулаллагь, шо Каъб ибн Зугьайр менмен. Мен гелгенмен тавба этип, гьёкюнюп, яраймы сен менден бир Аллагь учун геч деп, шо ерде иман шагьадат гелтирди дей Каъб ибн Зугьайр, бусурман болду деп айта. Юрегине ислам динине гирип, бусурман болгъандан сонг, этген ишлерине де гьёкюнген сонг Каъб ибн Зугьайр шо мажлисде, шо ерде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны макътап, бир назму охуду деп айта Каъб ибн Зугьайр. Расулуллагьны алдында Расулуллагьны макътап назму булан. Расулуллагь бек рази болду дей бугъар. Рази болмакълыгъындан туруп йиберип, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам уьстюне гийип турагъан абасын чечип, Каъб ибн Зугьайргъа гийирди деп айта. Неге этдинг, неге мени макътадынг деп айтмагъан, бугюн биревлер айтагъанына йимик, чечип йиберип Расулуллагь оьзюню абасын гийдирди деп айта. О саялы, къардашларым, айтсам, кёп заты бар. О саялы, къардашларым, бир затны англамагъа тарыкъ. Сен кёп сюемисен Пайхаммарны, не де асгьабалар кёп сюйгенми? Олар этмеген затны сен неге этесен? Олар бек билмейми шариатны? Асгьабаланы заты, Пайхаммарны мавлети болгъан гьар гюн, гьар сагьатында. Пайхаммарны муна гьар гюн ёлугъуп тура болгъан. Бираз заман гёрмей турса, юрегине къайгъы гелип къала болгъан асгьабаланы, бираз гёрмей турса, не болар экен ахыратымда Пайхаммар булан бирче болмасам деп айтып. Шо гьалда болгъан асгьабалар даим олар мавлетни ичинде тургъан. Гьар сагьатында да, гьар минутунда да. Бизин йимик бугюн йылда бир керен сама да жыйылып, Расулуллагьны гьакъындан хабарлайгъан затлагъа тынгламагъа олар гьалли болмагъан, олар даим Расулуллагь булан бирче болгъан. Яшавда, ашавда, бар заты да. Шо саялы, къардашларым, биз гьаллибиз, олар гьалли болмагъан. Шо саялы бугюнлер биз жыйылабыз. Бизин бугюн мавлетлеге жыйылмакълыгъыбыз шариатгъа къаршы чыкъгъан бидъа, гьарам ишлерденми? Шолай деп гьукму этмеге яраймы, асгьабалар этмеген сонг? Ярамай, къардашлар. Имам аш-Шафии рагьимагьуллагь айтгъан: гьар бир иш оьзю Къурангъа, гьадисге, асаргъа, Пайхаммарны асгьабалардан гелген асаргъа къаршы чыгъагъан буса, шогъар айта бидъатун мугьаррама, гьарам бидъа. Янгы иш оьзю гьарам болгъан. Эгер де Пайхаммар да, асгьабалар да, олардан сонгулар да этмей бир янгы иш, бугюн бир арагъыздан биригиз бир янгы ишни ойлашсагъыз да, эгер де шо этген янгы амал Къурангъа, гьадисге, къыясгъа къыйышып геле буса, шогъар айта бидъатун мамдугьа, магьмуда, макъталгъан бидъа, бидъатун гьасана деп айта. Шо саялы, къардашларым, шариатны биз урушдурабыз. Къурангъа, гьадисге къаршы чыгъамы? Чыгъа буса гьарам. Чыкъмай буса гьалал. Битди. Асгьабалар этмесе де гьалал. Этмесе де савап бола. Шолар этмеген буса да, этмеге ярай деп, дюньядагъы имам Шафиини мазгьабында болсун, Абу Гьанифа, имам Малик, имам Агьмад, бары да мазгьабдагъы имамлар гьали болгъунча бири де эришмеген Пайхаммарны макътама ярамай мавлетлерде деп айтып. Шу артдагъы бир 200, 300 йыл болмай туруп. Шо саялы, къардашларым, Расулуллагьны макътагъанбыз, гьалиден сонг да макътажакъбыз, иншааллагь. Макътай туруп бизин авлетлерибиз де гетсин дюньядан, я Аллагь. Аллагьу акбар! Къардашларым, иншааллагь, бу мавлетни баракатындан бизин татывлугъубуз, динибиз, дослугъубуз, иманыбыз да артсын. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь.